tikulandireni okwendomvera pano pa Nyasa VoiceBox malo amene pa YouTube pano timayesetsa kuti tizipatsa mpata kwa Malawi kapena kwa aliyense amene afuna kuyankhulapo pa nkhani za ndale kayendetsedwe ka dziko komanso kutsatidwa bwino kwa malamulo pamene pa chizungu timanena kuti politics, good governance and the rule of law. Lero tabwelanso ndi mawu ochokera ku Whispers College for Mindset Change motsogozedwa ndi bambo Oswald Jumani amene akuthirapo ndemanga pamene ndale zathu za ku Malawi kuno zimayendera makamaka kukamba za akuluakulu ena amene akhalitsa pa ndale ndipo alibe chini cholozeka chimene apanga contribute ku development ya dziko lino kapena the development of politics, good governance and the rule of law in the Republic of Malawi. Whispers for College Mindset Change last time amakamba nkhani ya Ken Msonda ndipo lero akukamba nkhani ya olemekezeka Uladi Mussa amene ambiri timadziwa ndi nickname yawo imene amadzinyadira kuti change golo. Ndiye Whispers lero akubwera kudzapanga nkhani imene ya change golo kuti Uladi Mussa zaka zonsezi zimene akhala apangapo chani pa ndale zathu za ku Malawi kuno, kuti kusalima kapena kuti pa ndale za ku Malawi kuno nda Uladi Mussa okha amene angabweretse mavoti chifukwa choti aliyense amati chipande chikalowa mboma Uladi Mussa amathamangira kumeneko ndi nkhani yokuti ati iwowa akubweretsa mavoti. Ndiye ngati mmene adakambira nkhani ya Msonda 2 weeks ago, Whispers are also they are also talking about the same Uladi Mussa, is that Uladi Mussa and Ken Msonda, they are all in the same boat. What have they contributed to Malawian politics and the development of politics or good governance in Malawi? Amango sinta zibani. And another question that Whispers for Mindset Change akufunsa nditakuti kodi kuzipaniko tikamango bweretsa anthu akuluakulu omweomwewo kuti adzitiyimira pa ndale achinyamata nanga nthawi yawo nditi ngati nthawi zonse zipani zimango atenga Uladi Mussa kumayika pa mipando ku chipani, kodi achinyamata amene amachivutikira chipanicho nthawi yawo idzakwana liti? Ndiye tikhale limodzi pamene bambo Oswald Jumani kuchokera ku Whispers College for the Mindset Change akulambasula mbiri ya Uladi Mussa komanso akuwunikira kuti kodi Uladi Mussa nkhali ya nthawi yawo pa ndale yayenda bwanji ndipo akupita kuti, ndipo ngati ndale zathu ku Malawi tikuziyendetsa bwanji ngati achinyamata sitikuwapatsa mpata omayimira nawo kukandu makhansala ma MP ndi zina zotero. Ndiye tikhale limodzi pamene tikumvera mawu a bambo Oswald Jumani kuchokera ku Whispers College for Mindset Change. Ngati mwangotipeza kumene, this is Nyasa VoiceBox. Please consider subscribing, and at the end of the audio we ask you to let us know your thoughts in the comment section below. As we always say, this is Nyasa VoiceBox, this is our Malawi, and every single Malawian has an idea or a thought that can make a positive contribution to the development of politics, good governance and the rule of law here in Malawi for these days and all the days to come. So let us stick together and listen to Whispers College for Mindset Change as they discuss the role of Uladi Mussa in Malawian politics. Morning, ma Whispers konse koma mukutimva madzulo alero amene date yathu ikuti 4 February 2024. Takamba masiku ambuyomo kunena kuti pa Whispers ntchito yathu 2024 ino kukalowa 2025 pamene tikupita kokavota. Ntchito yathu yayikulu imene tidzigwira ndiyongofunika kuonetsa kuti tasefa madeya, tasankha tirigu kuyikapo na msongole mbali imodzi. Izi tikuzipanga chifukwa chokakamizika makamaka potengera zowawa zimene ife ngati Amalawi nzika za dziko tikumamva kupweteka kwa atsogoleri a ndale amene amatitsogolera pa ndale mu zigawo zosiyanasiyana. Pali maululu amene timawamva ndipo maululuwa amakhala nthawi yayitali. Mistake imodzi timayenera kuti tidikirire zaka 5 kuti tidzakonzenso mistake imeneyi, ndipo ndiye sizitheka kukonza mkatikati mwa ndime. Pachifukwa chimenechi potengera kuti kukonza kwa dziko la Malawi ndi udindo umene ukuoneka kuti ndi wa nzika iliyonse imene ikupezeka mdzikoli. Kwa choncho ife tachiona kuti ndi chapamwamba kwambiri ngati nzika zopezeka mu minority state of strangers mu dziko limeneli lapaderadera, dziko la ma strangers, Whispers
kudzera ku K9 studio kwa Natal province sa Oswald Jumani ndi mkonzi ndi mulutsi amene adzikonza ma programs amenewa ndi kuwaulutsa pa Whispers Community Radio masiku osiyanasiyana mu nthawi zosiyanasiyana malingana ndi mipata imene yapezeka tidzikhala kumaulutsa ma program amenewa amene cholinga chake ndi kuwapanga expose andale amene akuoneka kuti alibe kuthandiza kulikonse pa ndale za dziko ngakhalenso pa chitukuko cha dziko la Malawi. Cholinga sitikubisa kuwapanga expose kapati kuwayika poyera andale amene akuoneka kuti dziko la Malawi sili kwafunanso alibe kufunikira kulikonse pa ndale za dziko la Malawi ngakhalenso pa chitukuko cha dziko la Malawi. Ndipo izizi kawirikawiri sikuti tidzingolankhula chifukwa kuti munthu tadana naye, palibe amene timadana naye pa nkhani za personal. Mdani wathu wamkulu ndiye ndi maluzi. Maluzi ndiye mdani wathu wamkulu, koma munthu kulibe mdani wathu. Ife timadana ndi maluzi, timadana ndi kuchona pathumba, kudana ndi kukhala ndi waleti thumba loboka, amene ndiye mdani wathu wamkulu. Dengu lopanda ufa mdani wathu wamkulu amene. Koma pa munthu tilibe mdani, tidzagwiritsa ntchito ma facts zoona zokha zenizeni zimene zikupezeka mwa munthu wina aliyense amene ndi wandale amene akuoneka kuti akukakamirabe pa ndalepo komanso afuna kukakamiranso pa kuyendetsa nawo ntchito za boma. Chonsecho mwa munthuyo mulibe ubwino uliwonse umene dziko likusowekera mwa iyeyo kapena pa ndale chimene chikusowekera kuchokera kwa iyeyo palibe. Anthu ngati amenewa ifeyo makamaka achinyamata amene tili ambiri mu dziko ndi amene timamva nawo kupweteka chifukwa ife ndi amene tikudikirira kuti apo tidzakafikepo ndife tsiku lina. Ndewena akamakhala ngati akutchingatchinga, kutchinga kungathe kukhala mu njira zambiri. Kutchinga polepheretsa kuti achinyamata asafike mitunda imeneyo, kapena kutchinga polepheretsa zinthu zimene zingapangitse achinyamata kuti pawokha akafikenso malo amenaja. Kutitenga iniyo kuti mukatifikitsapo zukanika, komanso ngakhale kuti mutipatse mpata tokha tiyesetse tikafikapo simukufunanso. Anthu a mtundu umene uwu ndale za dziko, chitukuko cha dziko sichikwafuna, ndi anthu osafunikira. Kotero kuti ife achinyamata amene timamva ululu nthawi ndi nthawi sitingalolere kuti nthawi zonse tidzimvetsedwa ululu ndi andale a mchitidwe umene uwu. Musayiwale tinakambapo nkhani ya Ken Msonda. Makamaka apa tili pa nkhani za kagulu ka azimayi ndi azibambo amene athamangitsidwa ku DPP ndipo tinena pano ali ngati njuchi zobalalika, ali ngati mavu amene sakudzoti kodi tsono aunga chisachiti. Nde mwina angathopeza kuti aluma wina aliyense, angathe kuluma wina aliyense mavu amenewa. Njuchi zimene mukazimva musazilondole, zilibe uchi, zikungopanga phokoso za m'maluwa. Kotero kuti ife tikupitiriza ndakambapo za Ken Msonda, takambaponso za anthu ena, koma lero ndiloleni tikambe nkhani ya Uladi Mussa. This is politics. You have to be strong. Kha munthu wolimba ndithu, kulimbako kuifikira ndithu kuti kulimba kuti utamva chinthu chikulankhulidwa against you, swallow your pride. Swallow your pride, vomereza. Ife tikupanga analyze ndale zimene anthu akhala akupanga. Uladi Mussa ndi munthu mmodzi amene zochita zawo zikufanana ndi Ken Msonda. Kwa choncho before 2025 taona Uladi Mussa akalowa MCP, and if we're not asking why akalowa MCP kapena why MCP accepted him, that is not our responsibility and it is not in our capacity answering and asking those questions. Asking and answering of those questions, it is not our responsibility and it is not in our capacity. Alipo amene angathe kuyankha mafunso amenewo, alipo amene zili udindo wawo zimenezozo. Koma ife tingolankhula kuti zitengera MCP akamva zimene ife tifotokoze zokhuza na Uladi Mussa kuti anawalandira kale koma agwira nawo bwanji ntchito. Zili ndiwa MCPC anawalandira zinatha zimenezo. Zili ndiwa Uladi Mussa kumva zimene ife tingalankhule kuti apitiriza bwanji ulendo wawo pa ndale. Koma it is not our responsibility to shield you. Ifeyo si ntchito yathu kukutchinjirizani
kuti malovu amene akutayika pamene tikulankhula asakugwereni. Ngati muli ndi ambulera fundani. Koma ife ndiye tilankhula tithovola malovu kamwaku kuti mpaka nakugwerani ndithu. Kulibe ambulera amene amatchinga zolankhula za vanthu. This is politics. Anthu akupanga kampeni asakunamize noti kampeni anatsekera kampeni anasiya. DPP akhale kupanga kampeni all the way from 2018 kudzafika mpaka sinapume. Yapanga ma demonstrations, yapanga zichiyani zosonyeza kuti anthu adakali pa kampeni. Mpaka tikunena pano mpana ikumanilana ndi kampeni ya 2024-2025. On top of that, achina MCP mkatimu, achina UTM mkatimu. Amene ali ndi ndalama achina UDF. Akumapangitsa kuti ma anniversary achina Ford akhala kupangitsa zinthu zosamveka akuti anniversary chanchani. But when you look at those things, anthu akupanga campaign. Chabe kuti dziko la Malawi ndi dziko la mtendere, dziko limene anthu amatha kupanga zinthu mene angapangire, and they will manage to walk away with it. Mosa kutayira ni Nthawi, akuluakulu nkhani yoyamba tiye ntimudziwe ni Uladi Mussa. Uladi Mussa ndi MP amene amayimira chigawo cha kusalima kumwera. Kumwera kwa Salima. Mukafika kusalima paka Muzroad, aliyense akudziwa. Mwafika paka Muzroad mukayang'ana kummawa ndi kuti mupita kusenga Bay. Mukayang'ana kumwera ndi kuti mulowera msewu wa Chipoka, Golomoti, uyo mukupita mpaka ndithu msewu umene uwu ndi wa Baraka, Lake Shore, kukagwirana ndi msewu ochoka ku Lilongwe, ulendo opita ku Blantyre zalewa kumeneko. Koma ngati mwatenga msewu olowera kumwera ndi pali kumene kumatchika kuti ndi kuchipoka. Chipoka ndi pamene panadutsa ngati pa trading. Koma tingathokamba zomveka bwino kuena kuti Uladi Mussa amachokera midzi iyi: Mchoka, Phundu, Sani Maganga, Chidzanje, Kandulu, komanso Phunga ndi mbali ya kuchipoka. Kumene kuku ndi kumene kumachokera Uladi Mussa. Moti akati akuyimira wa MP madera amene atchula ndi umene amayembekeza kuti akokole mavoti ayimire wa MP. Koma tikunena pano Uladi Mussa ukuku 1994 anawina, 1999 anawina, 2004 anawina, 2009 anawina kumeneku, 2019 tizi 2014 chanchani panopo zinakanika. Kaya makangati mwachidule ndi UDF Uladi Mussa akhalali MP kumeneku. Ndi DPP Uladi Mussa akhalali MP kumeneku. Ndi DPP ya Joyce Banda Uladi Mussa akhalali MP kumeneku. Ndapita Mutharika Uladi Mussa akhala akuwina kumeneku. Ulendo uno kumeneku ku Uladi Mussa zinavota. Right? Amene adawagwetsa ndi Joseph Manja. Kwa amene sitikudziwa, that is what happened. Uladi Mussa adalephera kudutsa pa Joseph Manja. Zimene zachitika kuti Uladi Mussa asawine ndi chifukwa choti anthu akumadera amene atchula anali atatopa nawo. Ndale zimene zimachitika dera lawo zoti amafuna munthu amene ali nzika yeniyeni yobadwira kumeneko. Olora pita pamene kukakhala ngati munthu wa business olo zaka 20 ka zaka 30 koma ngati kuti angokhala kuti iweyo sikwanu akulu. Don't bother yourself. Sizikatheka. Anthu ako ndikuwadziwa inenso ndokusalima. Ndi kunapeza kuti Joseph Manja adagwetsa Uladi Mussa muzisankho za 2019. Kuti adzigwa Uladi Mussa ndi chifukwa kuti dera limene Uladi Mussa amakokola mavoti ochuluka. Anthu adayimitsako Asif Yasini ngati MP wa chipani cha UTM. Chimene ankamuyimitsira Asif Yasini anthu adafuna kuona zina. Awa anali atatopa nawo. Awawa Uladi Mussa anthu adali atatopa nawo. Tinena zimene zidawatopetsa anthu. Ndi anthu adayikapo Asif Yasini ngati UTM. Ndamene adagawa mavoti amene Uladi Mussa amawapeza. Zimene zinapangitsa kuti Joseph Manja adutse mosavuta. Chifukwa mavoti a Uladi Mussa adagawidwa pawiri. Ena anapita kwa Asif Yasini, ena adatenga Uladi Mussa. Kenako Joseph Manja adayenda poyera. Chimene chidawapangitsa anthu kuti atope ndi Uladi Mussa, akuluakulu tikuwuzeni, ife ndi anthu akusalima kwathu kusalima. Uladi Mussa akhalali MP m'maboma onse amene atchulaja, ndiponso sangoti MP akhalali ndunaso m'maboma amene atchulaja.
koma vuto limodzi limene ife ngati anthu akusalima tingalitchule limene Uladi Mussa timapeza nalo ndiloti Uladi Mussa he never promoted education kusalima ngakhale kumadera uku kumene amayimira MP-ko. Uladi Mussa samakonda munthu aliyense wophunzira wochoka chigawo chakwawo, amaopa competition. Achinyamata ambiri tikunena pano kudera la kusalima sangakambe chilichonse chokoma pa maphunziro kudzera mwa utsogoleri wa Uladi Mussa. Mwachidule ndi munthu wanjiro, mwina amachita mantha kuti pakaoneka wina ake wophunzira ndi kuti mwina kutsogolo kunadzapikisana nane pa ndale, ndi kumakhala ngati kutsekereza achinyamata moti amene anali abwenzi a Uladi Mussa anthu okhaokha osapita ku sukulu, amene mwina sangawatsutse kapena kuwatsogolera somo zochitika zina, okhaokha amene sanapite ku sukulu ndi amene amaoneka ndi abwenzi a Uladi Mussa. Akakulu, when you look at that thing, sichingakhale chinthu choti anthu nkuombera m'manja. Ndi anthu they waited for so long kuti mwe amaga Uladi Mussa popeza amakhala MP, timamukonda munthu ndi wakudera lathu lomwe lino, komanso iyayo makhala nduna, pali china chake mechidza sinthe kudera kuno. Akakulu, bwerani kwathu kwasani maganga, bwerani kwa Chidzanje, bwerani kwa Kandulu, bwerani kwa Phunga, pitani kuchipoka, mukaone kuti ndi chiyani for 25 years munthu woti wakhala maunduna ambirimbiri kuti achinyamata kapena midzi imene yapindula bwanji ndi kukhala kwawo kwa Uladi Mussa pa ndale. Ino anthu azipani mwina you know kuti ali ndi chikoka chanji pa ndale kumadera kwanu kuti aona ina ake kumangochi uku ife ngati Asilamu kuno that is a trash. That is a trash. Sizigwirizana ndi ndale zoti Uladi Mussa anathandizira kumasulira Kurani, mchichewa chani, whatever. Tingathe kungonena kuti ngati anapanga izi chifukwa chochikonda chipembedzo, Uladi Mussa ali ndalama apitirize ntchito za chipembedzo ngakhale akakuonja kwa ndale. Koma ngati ankapanga izi pa zifukwa za ndale ndi kuti zilibe malipiro ngakhale kwa Mulungu zimenezo, adapeza malipiro pa ndale pa zimene adapindula pa dziko lapansi pano, zinatha trash, put it in a dustbin. Palibe kuti tikira kumbuyo kuti anathandiza ntchito masolera Kurani. Ngati zinthu zachimaso zachiphamaso zofuna kupeza mavoti pamaso pa anthu, ndeulo kazidakadakhala kuti zachipembedzo kuti adapititsa anthu ku haji, kadapititsa chanchani, anapanga fidi anthu angati, koma pa chipembedzo ngati zidaphatikizana ndi kulowetsamo ndale chiphamaso, then zilibe tanthauzo lililonse sitingazitamande mu njira ina iliyonse. Ndipo ngati zili zoona mtima kuti ankapanga izi chifukwa cha Mulungu adakalipo even outside politics. Let him do it after politics. There is life after politics. Chimene apa tikufuna tinene chona kuti mundale zimene apanga Uladi Mussa pali character imodzi imene ikufana naso ndi Ken Msonda. Ndale yoyamba ndi kuti Uladi Mussa ngati a politician amene akoneka kuti ali ndi chikoka, ali ndi zolankhula zamphamvu pa ndale, anakanika within UDF kupanga na reconcile kuti mpana pafike pona kuti pasabwere chipani china chosakhala UDF. He failed to reconcile within UDF kuti pasabwere chipani china chosakhala UDF no matter what. Koma kuti he is a political engineer, ndi munthu wodziwa ndale kwambiri. Koma kuti analolera kuti pabadwe chipani china chosakhala UDF ndi kuigawa UDF imene mwina makakhoza mayikumba kuti mwina kadayambitsa nawo, kadali engineer amene adayambitsa nawo ndale za UDF ndi mpana ifike pene idafikapo. Koma he was there, but he did nothing to make sure kuti UDF is sat. Mpana UDF ngati inatha kapena ngati ikutha, kapena ngati if UDF is sinking to this date, ni chifukwa cha hypocrisy imene anapanga Uladi Mussa ndi azinzawo. Anaipanga betray UDF ndi kupita ku DPP. Zimene zinapangitsa kuti ngakhale section 65 imene ikuvuta kuti igwire ntchito up to this date, genesis yake inali anthu amene amayenera kupanga support that thing ku nyumba ya malamulo, anthu onsewa anasamuka ndi kukhala mbali imene imaphwanya malamulo. Then panalibe munthu atapanga defend lamulo. And who was these people? Mmodzi wake anali Uladi Mussa. That time anali MP. Anamulondola munthu amene anaipanga abandon UDF, anamulondola munthu amene anapanga betray UDF, ndikuyambitsa chipani chimene dzina lake lero lino ndi DPP. As a political engineer amene amazitchulira azini yake, but I don't understand kuti we engineer wake umachokera pati. Whatever,
mwina mwake tsiku adzati uzaokha kuti ndine engineer ndimakwanitsa izi ndimapanga izi whatever, koma mulalo kubwera pagulu kumalankhula anthu kumagombera m'manja chonsecho physically china chake tangible cholozeka chogwirika sichingalozedwa akuluakulu, that is nothing. Zinayenera kukhala zochititsa manyazi kwa munthu amene amalankhula zinthu zabwino zomwe sizikuposa zoyipa zimene amapanga mbali inayo. Chayenera kukwanira kukhala chinthu chochititsa manyazi kwa munthu amene zolankhula zake zabwino sizimapambana zintchito zake zonyasa. So palibe ubwino uliwonse mukulankhula ma sweet talks, mukukhala ndi chikoka mukulankhula chonsecho chikoka cha ntchito zimene anthu amazifuna after kulankhulako palibe. Takhala ndatsogoleri ambiri achoncho odziwa kulankhula kwambiri, koma performance pa ground zinthu zimene zimatanthauza chitukuko cha dziko kapena zinthu zimene anthu amazifuna kuchokera kwa anthu andale ndi kusamapatsa anthu. But yet when they come to speak, mmodzi wake ndi acheya bakili mnuzi. Anthu oti akayimirira kulankhula iwe ngati unapita ninja pano kabwada khuta. Koma physically pa ground chinthu chena kuti chigwirike ndi manja kuti ichichi ndichi. Ukhochera zofunafuna ngati mwana mwako kusankha kachani mumpunga. Akuluakulu, this is politics. Paiba zoti anthu tiziyendera mbiri. Chimene nganena chiona kuti Uladi Mussa mmene ankajoyina ndale zimene amene ankayendetsa. Akuluakulu, we should not limit ourselves. This advice should go up to MCP. We should not limit our youth. Alichali chimendo banda, we should not limit our youth. Tilinda chinyamata chifoleni chilaini kumbuyo kwa amene akufuna kuti agwire nawo ntchito zokonza dziko. When we gonna keep recycling ma politicians, kodi achinyamata amene akumafa, achinyamata amene amamangidwa kumaponyedwa matiye gas ndicho ngoti mpana zipane zilowe mboma, achinyamata amene mugawo kuti adzagwira nawo ntchito liti. Adzikhala anthu omangovala ma t-shirt kumidziko, adzikhala anthu omangolandira ma 5,000 kumidziko, koma akafuna kugwira ntchito zachipani kutsogoloku, kukhala MP, kukhala kansala, kukhala kugwira ntchito zikulu mchipani, ndefe tizitenga ma recycled politicians ndi kumasomekera mmene mumu achinyamata awawa amene amaponyedwa matiye gasaja, amene amachifera chipani, amene amakafika pa msonkhano woyambilira, amene amaonetsetsa kuti chitetezo pamene pakuchitikira msonkhano apo chilipo, amene amakhala kuti chipani akuchifera mu njira zosiyanasiyana. Achinyamata amene akumapezeka ku dziko lathu la Malawi akumagwira ntchito zija ku midzi mpaka na chidwi chopanga nawo ndalecho kuthera ku midzi konko asanafike pofika pa stage imene iwo amalakalaka atafika pa ndale. A reason why zipani zathu mdziko la Malawi zili busy recycling ma politicians. Omwe wanali ku MCP ya Kamuzu, omwe wanali ku UDF ya Bakili Muluzi, omwe wanali ku DPP ya Bingwa Mtarika, omwe wanali ku PP ya Mai Joyce Banda, omwe onso anabwereranso ku DPP ya Peter Mtarika, omwe onso anabwerera ku UDF ya Topele Muluzi, omwe onso afuna abwereranso ku MCP ya Lazarus Chakwera. Achinyamata uku amene ali ndi energy, amene ali ndi kuthekera, amene ali ndi masomphenya, amene anayamba kuchifera chipani, kuzifera zipani at a grassroots level mpaka lero lino adakali chomwecho mpaka na chidwi chawo choyendetsa ndale anasiya chinatha. Zipani zawo zikulephera kupanga recognize. Zili busy recycling akina Ken Msonda, zili busy zipani recycling akina Uladi Mussa. Zithandiza chani pa ndale za ku Malawi? Siti kuthandiza napo. Ndiye ngati zipani zathu zikutawa responsibility ife achinyamata no through social media, ndipo zikafika poti tifike pa ground, tipita pa ground, siti ukachita kampeni yoti ujene akhale MP. Koma ife siti kulola zoti ma recycled politicians apitilire kukhala anthu kutitsogolera pa chitukuko cha dziko, akhala anthu opitira kutitsogolera pa ndale za dziko, pa ndale za zipani, ndi pa ndale zimene zikufunikira pakati pa achinyamata kuti miyo yawo ipite patsogolo. Akutisokoneza, alibe masomphenya, zokhumba zawo ndi zokhumba za ife achinyamata zikusiyana. Amamva kukoma akamaona kuti mbuyo mulibe wina aliyense amene akubwera amene ali ndi zomweneza zoti akhoza kuwaposa iwo. Akamationa achinyamata omadzipaka mapenti, akamationa achinyamata amene tavala masanza ndi kumakadikula pa misonkhano yawo, amachita kumva kukoma, amati akayang'ana munzika zochokera mu constituency yawo amatha kuona kuti palibe aliyense amene akuoneka kuti akhoza kukhala chiopsezo. Like that amayikonda kuti midziyo ikhale choncho, ibakhala kale choncho, pasatumphuke wina aliyense amene akhoza zapikisana nawo kupha dziko. Andale ngati alipo
tabweretsa poyera. Ngati simukwadziwa ndi achina Uladi Mussa, achina Ken Msonda. Let me remind you, my fellow brothers and sisters, achinyamata amdziko la Malawi. Sitidzapitirira kupinda manja nkumaonera kumaombera mmanja. Nkhalamba zikumangopanga jump from one tree to another just as monkeys does. Aye. So my fighting got to kudabwa kunena kuti when we come to another point ndikunena kuti kodi ngati Uladi Mussa ali engineer wa ndale zinavuta pati to kupanga reconcile within UDF kuti isathe ipitirire koma ndi munthu wina ake amene anali oyenerera amene anali zomuyenereza ipitirire zinakanika pati. It means kuti zinakanika. As a scientist ndiye kuti wationongesa Nthawi. Chinavuta ndi chani? Nthawi imene DPP inkafuna kusintha ulamuliro kuti Uladi Mussa akhalebe ku DPP konko zisachitika zimene zachitika ndi Mai Joyce Banda, koma anatuluka ndi Mai Joyce Banda anakambitsa chipani cha PP. Chinachitika ndi chani? PP italuza, the same Uladi Mussa went back to DPP. Izizi zipani ngati UDF, zipani ngati DPP, zipani ngati UTM, zipani ngati MCP, chipani ngati PP, poyera zikuonetsa kufowoka kuonena kuti zikudzidelera capability yake, kudzidelera capacity yake, kuonena kuti popanda Uladi Mussa maybe we cannot survive. But let me remind you, MCP lero lino ikulamulira ili mboma, lero lino Lazarus Chakwera ndi president wa dziko la Malawi, and izi zinachitika without Uladi Mussa helping anything. UTM inapeza 1 million votes popanda kuthandizidwa ndi Uladi Mussa. MCP lero lino ili mu government ruling after 25 years opposition inakwanitsa masomphenya amene wawa popanda thandizo la Uladi Mussa. Lero chimene akuchiona MCP kuti chikusowekera ku MCP kudzawina 2025 chimene chikufunikira kuti mpaka na Uladi Mussa atayikapo dzanja lake ndi chani? Yet Uladi Mussa anali ku DPP. Analephera DPP yo kuipatsa mavoti kuti lero lino ipezeke ili mboma. Uladi Mussa anatuluka ku DPP ndi Mai Joyce Banda ndi kukayambisa chipani cha PP chimene chinalamulira 2 years, and that 2 years suti chinkalamulira kuti pali amene ali atachivotera chipanicho. Chinakapezeka chili mboma kudzera mu mphamvu za DPP. Ndesi tinganene kuti PP inalamulira chifukwa cha mphamvu za Uladi Mussa kuti anabweretsa mavoti. Anakatenga kuti mavoti amene anawinitsira PP kuti idzilamulira palibe. Uladi Mussa PP analephera kuti ayipambanitse ipite mu government. Anayitsika kubwerera ku DPP. Mmene amabwerera ku DPP yo itawina kale, ndipo mmene DPP yo inkawina kumene ankabwererako inawina Uladi Mussa yo ali ku PP. Meaning to say kuti sitingane kuti DPP ya Peter Mutharika inapita mu government kuti Uladi Mussa he contributed anything to that DPP kuti ikapezeke mboma. For nthawi imene DPP ankaphula njira za moto, Uladi Mussa ali ndi Joyce Banda ku PP. Anabweretsa mavoti pati. Today Uladi Mussa ali ku DPP, MCP opposition still surviving, fighting against the DPP as a ruling party, mpaka na kupambana tikunena pano Lazarus Chakwera ndi president wa dziko la Malawi. Izizi zinateka in his own capacity ku MCP mophatikiza ndi alliance ena, and alliance on sale Uladi Mussa munalibemo. Up now alliance inalawa mboma, Lazarus Chakwera ndi chipani cha MCP ali patsogolo. Izi zinachitika popanda thandizo lililonse kuchokera ku dzanja kapena mu ndale za Uladi Mussa. Today chimene akupanga contribute Uladi Mussa ku MCP ndi chani? Chimene adzapanga contribute Uladi Mussa ku MCP ndi chani? It means ngati chipani china chitati chapambana ku chipani kwa kulibe ku Uladi Mussa, it is easily munthu amene ali ndi ma characters opanga betray zipani ndi atsogoleri adzajawirasa chipani chimene chizapeza kuti chikulamulira nthawi imeneyo. That kind of a betrayer alibe space mu ndale za Malawi. And rest assured,
Uladi Mussa ngati iwo amaenda ndi mavoti kuti amawinitsa zipani. Ine sindikuchiona chipani chimene angathe kuchikumba kuti chipani chichi ndi chimene Uladi Mussa anachiwinitsa. Kuti chinawina chipani chakuti chifukwa Uladi Mussa he did something. Mwina mwaka anthu timangoendera mbiri ndi mulalo onoti achenji golo yechanchani. Koma to be honest, ine I cannot see kuti what he contributed. Mmene ankachoka ku UDF kupita ku DPP, that DPP of Bingo Mtalika sinapita ku mavoti. Samabwere ndi mavoti ena alionse inawina under a ticket of UDF. Ndekuti dolo anali bakili muluzi amana panga zimene zozo. And you just grabbed it and you run. Itata DPP iyi ya Bingo Mtalika iyi chifukwa cha demise yake ya Bingo Mtalika anachokaso kumene kukayambisa chipani ndi my choice panda chimene sichinalamulira chifukwa cha mavoti. So I wonder kuti tikamati amabweretsa mavoti yende kuti Uladi Mussa abweretsa mavoti yake ati ndi chipani chiti chimene angachikumbe Uladi Mussa kuti chinapeza mavoti chifukwa cha ndale zawo za iwo. Ine sindikuchionato chifukwa ndikungoona zipani zonse zimene Uladi Mussa akupezeka zimakhala zipani zoti ena azivutikira kale. So it's too shameful kwa anthu amene amagwira ntchito mzipanimo ndikuzifikisa zipanizo pa mulingo umene zimapezekerawo ndikumapeza kuti position imene mwina mwako wina akamayiyembekeza chipani moja mwatenga Uladi Mussa mwapatsa anthu amene amachivutika chipani chija akupitirabe kumavutika kumatuwa. Today ngati Uladi Mussa akuna kuti he's a champion, Uladi Mussa atu analuza zisankho zawo, analuza dera la kwawo akhala bwanji ndi mavoti munthu ochiwinitsa chipani kumakita kuti 2019 analephera kupeza mavoti kuti adziwinitse ngati MP. Ungathokhala mwikhotu dziko limafuna mavoti ochoka, president amafuna mavoti ochoka dziko lonse kuti apambane, MP amafuna mavoti ochokera dera la kwawo lokha kuti apambane. Uladi Mussa 2019 analephera kuti apeze mavoti kwawo kuti akhalebe MPs nakanika chifukwa chachina Asifu Yasini amene akina Alex Machira Balakasi komanso ngati akina Manja. Panopo kuli akina Jafari Nyaude amene akuoneka kuti nawonso ngati kwawo ku amayendera nkhani yonera kuti munthu amayenera kukhala nzika ya pano ndiye kuli akina Jafari Nyaude. Akulu this person failed to accumulate mavoti dera la kwawo kuti akhale MP. Today we are hoping kuti Uladi Mussa angatopanga accumulate mavoti owinitsira chipani. MCP is already the mighty MCP. Idi ndi mphamvu kale. They did this without Uladi Mussa. Akulu, why doubting yourself? Kuti mpakana achinyamata akhumudwe nanu chifukwa chonena kuti zimene zimafuna kuti zayeneleza achinyamata mukupitiriza kuzipereka kwa zigogo ma recycled production ma recycled material, ma recycled politicians, anthu amene zolankhula zapo munawapatsa Nthawi pa msonkhano umene uja kuti alankhule. What he spoke analankhula cha ndilibe mimba sindingamayembekeze miyezi 9. So zolankhula zongolankhula za mulalo kuti anthu adziseka dziomba m'manja. This is not what the youth of today we are waiting for. Tikudikira zinthu zikulu zogwirika, maloto athu ndi akulu pa nkhani yakuyendetsa nawo ndale za dziko kapena ndale za zipani. Sitingamakhala achinyamata omanyamula ng'oma, sitingamakhala achinyamata omwe kumapita makamanga sanja. Uladi Mussa tinamangira sanja naima 1994, tamangira sanja naima 1999, timange sanja panaima Uladi Mussa 2004, tinamanga sanja naima Uladi Mussa 2009, timange sanja 2014 aime Uladi Mussa, tinamanga sanja 2019 aime ifeti zingo manga sanja poti pazika ima Uladi Mussa zikatilankhula. You want to tell me kuti in Malawi kapena kusalima South without Uladi Mussa kulibe wina aliyense amene Mulungu anamudalitsa ndi luso pa ndale kapena chitukuko kuposa Uladi Mussa? Is that true? Why are you underestimating us? Why are you undermining us? Ngati zili zoti munthu mmodzi adziyima pa ndale up to 50 years, ngati kwa Chizanje kwa Sani Maganga kuli achinyamata 15 andi onsewa afuna kuti adzagwira nawo ntchito pa ndale, andi mmodzi akapita zikakhalako zaka 40, enawo adzakapangira kuti ndale kumanda. Atenge na Uladi Mussa ku MCP, use him how you want to use him. One thing we should remind you is kwa Sani Maganga, ku Chizanje, kwa Gandulu, kwa Phunga, uyo kukafika kunchoka, kuchipoka, kumene kuku mavoti amene adzathandizira Uladi Mussa
kuti awatenga apititse ku MCP ndi kuti adza kuna mizani chifukwa aphungu a MCP alipo kale amene anadzionetsera poyera even before him being expelled from DPP. Alipo achinyamata amene anadzionetsera kale kuti afuna kuyimira MCP. Alipo achinyamata kale amene zili mbadwa nzika za kumadera amene wawa amene nawonso afuna aonetse luso lawo pandale amene afuna ayese kupanga zimene zidawakanika Uladi Mussa. Please give them a chance, let them try. Asasokoneza achinyamata amene ali masomphenya ofuna kutukula madera awo, achinyamata amene afuna kusintha zinthu pandale. Sikuti kukadzawina ukuku ndi MCP kuti idzawina chifukwa cha Uladi Mussa. No, MCP is there already without him. Koma ngati chipani sitikuletsa. It is not in our responsibility, it is not our capacity kunena kuti Uladi Mussa mmene afika ku MCP asapangeza. Ndi chipani, chini ma strategy, chindi akuluakulu, muli kudziwa mmene ndale zimene mayendetsera. Koma ife ngati achinyamata, please, kumene akuchokera Uladi Mussa, sitilola. Kayayi ma independent, kayayi ma patikiti yanji, koma we are not going to recycle him again. Enough is enough. Tione ena, amene mwina angathe kutibweretsa zina zachilendo. We talking of Salima South, Chipoka, Phundu, Chizanje, Sani Maganga, uyo kukafika mpaka yani kwa Kandulo. These areas kukanakhala kuti anthu amapindula chifukwa choti munthu wanu ali mundale. Timayenera khala ndi madera otukuka kwambiri chifukwa chona kuti Uladi Mussa, he have been there more than enough. 10, 15, 20 years munthu ukhala MP, ukukhala ndula, koma kuti mubwere madera akwathu mudzaone ni madera ochititsa chisoni. Tikunena panopo panali nthawi imene timayembekeza kuti muna achinyamata athu bwezali muzintchito zapamwamba m'bomamo. Koma under his regime, sizinatheke zimenezi. 2025 ukafika 2030, anyamata makutu awo adzimva beza Uladi Mussa as an MP. Ena wadzagwira liti ntchito. This is whispers of the stranger. Zikanyung'unya kungotenga madzi nkumwera. Koma andale amene mwaola pandale. Pezani zochita zina, anthu adzapitiriza kukumbukirani pa zochepa zimene munakwanitsa pa nthawi imene munkapanga nawo ndale. Oswald Jumani at whispers of the stranger. Ife pano pa whispers of the stranger, ntchito yathu ndi kusakatula ndi chonga 2025 anthu okavota asakavote mwa ugondi. Tikumanenso mmene tidzithaso mchenga mmemo wa anthu ena kutsogoloku. Chachikulu muzikhala ndi madzi ozizira pafupi mukamva dzina lanu likutumbuka pa Whispers College of Mindset Change. Madzulo abwino, tikumanenso zikomo. Okwendomvera tikuthokozeni pokhala nafe mpaka kumapeto kwa mawu a bambo Oswald Jumani amene akuchokera ku Whispers College for Mindset Change, amene amakambapo ziwiri zitatu zokhudzana ndi political career ya bambo Uladi Mussa, amene panopa ajoyina chipani cha Malawian Congress Party MCP. Mwachizolowezi, we are asking your subscribers to put your thoughts and opinions in the comment section below regarding whether you agree with the sentiments presented by Oswald Jumani regarding the political career of Honorable Uladi Mussa. As always, thank you for being with us, and if you're not a subscriber, we ask you to consider subscribing to our channel so you don't miss any future updates. And as always, we wish you a pleasant day, and thank you for stopping by and tuning into Nyasa VoiceBox, your Malawi, your voices.